Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syedara-syedara lôn tuan, penonton YouTube lôn tuan, Media House, Tun Samlako, dan juga penonton YouTube Jamu Samlako. Bak uroe nyoe, yaitu Festival Kuah Beulangong di Aceh Rayeuk, di Kabupaten Aceh Besar, dalam rangka 35 thon ulang thon Kota Jantho. Jadi, mudah-mudahan karena kuah beulangong nyoe ka menjadi hak paten Aceh Rayeuk, jadi tiep-tiep thon oleh pemerintah kabupaten, bupati dan wakil bupati, segenap masyarakat banmandum geuadakan festival. Nyoe 23 gampông, 23 kecamatan. Nyoe gampông dulu lah, gampông. 604 gampông di Kabupaten Aceh Rayeuk. Jadi, kecamatan 23. Banmandum ikot lomba. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan nyang peujeuet alam langét ngon donya. Seulaweuet saleuem keu Muhammadan, panghulée alam Rasul mulia. Nibak uroe nyoe di ulôn tuan ka troh hai rakan u Jantho Jaya. Bak lôn peundopo Bupati Mukri hana ban na perlombaan luar biasa. Nyoe kuah beulangong meukeunong hana ban hak paten hai rakan nyoe Aceh Raya. Acara ulang thon Kota Jantho keu 35 thon, wahé rakan lôn nyoe ka geulomba. Nibak uroe nyoe, wahé rakan, 23 boh keucamatan keunoe ka teuka. Lé soe cok juara kuteupeue bidan, di ulôn tuan kutukho hana. Mudah-mudahan kuah beulangong nyoe rakan, ciri khas taulan di Aceh Raya. Na nyang tagun ngon boh pana, na nyang ngon bak pisang, laén nibak nyan cit hana. Kareuna disinoe na padum boh bagian, lagée daerah Lhong Lhoknga hai rakan bak pisang geupeuna. Atau lam Teuba meunan cit ragam, nyoe ngon bak pisang luar biasa. Nyoe ngon boh panah óh ah that badan, wahé cubang angén diteuka. Teutapi nyang peunteng meukeunong hana ban, kuah beulangong hai rakan luar biasa. Kamoe meudoa keu nibak Tuhan, bagi nyang meunang nyan bék bangga-bangga, bagi nyang talop meunan macam, ukeue lom rakan taikot teuma. Jadi nyoe bina masyarakat lah. Ya. Kecamatan. Nah, di bina kecamatan ka geuikot keunoe, festival kuah beulangong teuk malam akan geuumum di peundopo bupati. Jadi, ciri khas masing-masing kecamatan. Kecamatan kamoe Blang Bintang lhée meunang lhée hana, wallahu a'lam. Tapi nyang penting ka taikot. Beugala. Bak buet nyang jroh bék tapaleng, saing-saing ngon syedara, beuthat tameh surang saring, asai puténg dilôb lam para. Beutôi, beutôi. Terima kasih, teungoh akan tatamu lom.